alguien más seguir, su pendón alzando, yendo a combatir. Quien le quiere humilde, siempre aquí servir, siempre obedecerle, darle su existir. Quien seguirle quiere, quien responderá al buen Redentor, heme aquí yo iré. Quien doquier que fuere, tras su huella irá. Quien dirá al Señor, yo te seguiré. Quien seguirle quiere con profundo amor, dándole la gloria, dándole el honor de su noble causa, siendo defensor, y en su santa viña, fiel trabajador. Quien seguirle quiere, quien responderá al buen Redentor, heme aquí yo iré. Quien doquier que fuere, tras su huella irá. Quien dirá al Señor, yo te seguiré. Quien seguirle quiere, sin vacilación, a su seno huyendo de la tentación. Sin duda, Mana Linda Castro, Linda García, buenos días. Dios le bendiga, bienvenida. Mana Leti Mejía, buenos días, Dios le bendiga. Quien seguirle quiere, quien responderá al buen Redentor, heme aquí yo iré. Quien doquier que fuere, tras su huella irá. Quien dirá al Señor, yo te seguiré. He decidido Manito Esteban, buenos días. seguir a Cristo. Dios le bendiga, hermano, bienvenido. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja la he dejado. La vida vieja la he dejado. La vida vieja la he dejado, no vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado, el Rey de Gloria me ha transformado, el Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Oigo la voz del buen pastor en espantosa soledad. Llama al cordero que en temor vaga en la densa oscuridad. Hermanito Juan de Dios Juárez Bocanegra, buenos días. Dios lo bendiga, hermano. ¿Cómo amanecieron? Ven a mí con amor, dice Cristo el Salvador. Quien ayudar quiere a Jesús, a los perdidos a buscar. Difunda por doquier la luz, el evangelio al predicar. Llama aún con bondad, quiere darte libertad. Ven a mí. Hermana Soyapa Chavarría, buenos días. Dios le bendiga, bienvenida. El Salvador. Triste desierto el mundo es, rodeado de peligros mil. Bendice Cristo a la mies, trae mis ovejas al redil. Llama aún con bondad, quiere darte libertad. Ven a mí con amor, dice Cristo el Salvador.
Vagaba yo en oscuridad hasta que vi a Jesús, mas por su amor y su verdad ya vivo en plena luz. Gozo y luz hay en mi alma hoy, gozo y luz hay, ya que salvo soy. Desde que a Jesús vi y a su lado fui, he sentido el gozo de su amor en mí. Las nubes y la tempestad. Hermana Josefina Barrita, buenos días, Dios le bendiga. Bienvenida, hermana Lucía García. Hermana Norma Torres, buenos días. Dios les bendiga, bienvenida. Gozo y luz hay, ya que salvo soy. Desde que a Jesús. Muy bien, hermano. También aquí amanecemos igual, con lluvia en Torreón, Coahuila. Andando en la luz de Dios encuentro plena paz. Voy adelante sin temor, dejando el mundo atrás. Gozo y luz hay en mi alma hoy. Gozo y luz hay, ya que salvo soy. Desde que a Jesús vi y a su lado fui, he sentido el gozo de su amor en mí. Veréle pronto tal cual es, raudal de pura luz, y eternamente gozaré a causa de su cruz. Gozo y luz hay en mi alma hoy, gozo y luz hay, ya que salvo soy. Desde que a Jesús vi y a su lado fui, he sentido el gozo de su amor en mí. Brama la mar, oh maestro, y ruge la tempestad. La vasta expansión de los cielos se llena de oscuridad. ¿Quieres que aquí perezcamos? Puedes dormir así. Cuando el mar agitado nos abre, profundo sepulcro aquí. Los vientos, las ondas oirán tu voz. Sea la paz, sea la paz. Calmas las iras del fiero mar, las luchas del alma las haces cesar, y así la barquilla va el Señor, hundirse no puede en el mar traidor. Doquier se cumple tu voluntad, sea la paz, tu voz resuena en la inmensidad. Sea la paz. En mi aflicción, oh maestro, te busco con ansiedad. De mi alma en el seno insondable se libra cruel tempestad. Pasa el pecado a torrentes sobre mi frágil ser. Y perezco, maestro, oh quiéreme socorrer. Los vientos, las ondas oirán tu voz, sea la paz, calmas las iras del fiero mar, las luchas del alma las haces cesar, y así la barquilla va el Señor, hundirse no puede en el mar traidor. Doquier se cumple tu voluntad, sea la paz, tu voz resuena en la inmensidad, sea la paz. Cesa el terror, oh maestro, los vientos se amainan ya, y sobre el cristal Adriana Vargas, Dios le bendiga, hermanita, bienvenida. Buenos días. Oh Redentor, sé conmigo, no me abandones más, y feliz llegaré pronto al puerto, do tú me recibirás. Los vientos, las ondas oirán tu voz, sea la paz,
calmas las iras del fiero mar, las luchas del alma las haces cesar. Hermana Marisela Gutiérrez, buenos días. Dios le bendiga, hermana, bienvenida. No puede en el mar traidor. Doquier se cumple tu voluntad, sea la paz, tu voz resuena en la inmensidad. Hermano Rubio Chávez, buenos días. Dios le bendiga, hermano, bienvenido. Redimido soy, en Cristo Jesús, redimido soy, en Cristo Jesús, redimido soy en Cristo Jesús, y yo ando en la luz, mis pecados son lavados por Jesús, y además te contaré, y además te contaré, bajé al río y me bauticé, mis pecados son lavados por Jesús. No hay Dios tan grande como tú, no lo hay, no hay Dios tan grande como tú, no lo hay, no hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú, no hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. No es con espada ni con ejército, mas con tu Santo Espíritu. No es con espada ni con ejército, mas con tu Santo Espíritu. Y muchas almas, Hermanito Ver, buenos días. Dios le bendiga, hermano. Almas se salvarán, y muchas almas se salvarán con tu Santo Espíritu. Sumo sacerdote, justo defensor, rey de buen día, hermanita Ariel Ceuceda. Dios le bendiga, bienvenida. Hermanito Victorino Rodríguez Herrera, buenos días. Dios le bendiga. ¿Desde dónde nos mira, hermano Victorino? Rey de mi vida y perfecto sacrificio, grabaste tu amor en mi mente y corazón, mis pecados borraste ya. Hermanito Eloy, buenos días. ¿Cómo estamos, hermanito Eloy Morales? Buen día, Dios te bendiga. Saludos hasta la capital de Coahuila, hasta Saltillo, hermanito. Bendiciones para ti y para tu familia. A ver cuándo nos visitas ahí en Parritas, hermano, para que lleves a tus niños. Mis pecados borraste ya. Hermano Ramón Villegas, buenos días. Dios le bendiga, hermano. Te has sentado ya. Hermana Luz Ríos Moreno, buenos días. Dios le bendiga, hermana, bienvenida. Un gusto tenerte entre nosotros, hermanito Ley Morales. Rey de mi vida y perfecto sacrificio, grabaste tu amor en mi mente y corazón, mis pecados borraste ya. Última alabanza. De gozo hay en mi alma hoy, pues Jesús conmigo está. Ándale. Su paz que ya gozando estoy. Ójole, yo pensaba que estabas en Saltillo. Grande gozo para mí cuando con Jesús paso todo el tiempo bien feliz, porque veo. Si Dios nos presta vida y salud, lo más seguro es que vayamos para Monterrey en marzo, a San Nicolás de los Garza. A ver si te escapas, brother, un día en la noche.
para estar allá en la congregación del Mezquital. Libre soy y salvo por la fe. Grande gozo. ¿Dónde te reúnes, hermano Victorino? Con Jesús paso todo el tiempo bien feliz, porque veo de Cristo la sonriente faz. Grande gozo siento en mí. Paz divina hay en mi alma hoy, porque Cristo me salvó. Las cadenas rotas ya están, Jesús me libertó. Grande gozo para mí, cuán hermoso con Jesús paso todo el tiempo bien feliz, porque veo de Cristo la sonriente faz. Grande gozo siento en mí. Gratitud. Ya después te paso bien la dirección, hermano, de San Nicolás de los Garza. Estamos ahí a unos cuantos pasos de la frontera con Apodaca. Gozándome en la luz. Grande gozo para mí, cuán hermoso con Jesús paso todo el tiempo bien feliz, porque veo de Guadalupe. la sonriente. Buenos días. Grande gozo siento en mí. Muy buenos días, hermanos, amigos, familia que nos acompañan. Que Dios les bendiga grandemente. Les damos la más cordial de las bienvenidas en este día, lunes frío y de lluvia. Aquí en Torreón, Coahuila, está haciendo un frío de 2 grados y de pilón, acompañado con lluvia, hermanitos. Así es que, bueno, Dios nos bendiga, Dios nos guarde en este día, nos proteja. Ya desde ayer habíamos amanecido, bueno, desde el sábado andábamos ahí medio malillos de la garganta, pero gracias a Dios ayer pudimos predicar la palabra de nuestro Dios allá en Parras de la Fuente, Coahuila. Pero ya hoy sí, ayer en la noche más bien ya nos sentíamos algo delicados de la garganta. Y dije, a ver, ¿cómo amanecemos mañana lunes? Y gracias a Dios despertamos, dijimos, ni modo, vamos a predicar. La garganta que se aguante. Con ayuda de Dios, saldremos adelante, primeramente Dios. Dios nos los bendiga, hermanos. Dios me los guarde. Gracias le damos a nuestro Dios porque nos concede la dicha de estar aquí frente a ustedes en este día lunes, ya, ¿verdad? Lunes 12 de enero. Lunes 12 de enero. Gracias a Dios que nos da la bendición, nos da la oportunidad de estar aquí listos para predicar su palabra, ¿verdad? Y que Dios obre, hermanos, en la vida de todos y cada uno de ustedes. Que Dios nos guarde y Dios nos bendiga en este inicio de semana laboral, de trabajo, de actividades. Aunque déjeme decirle que a lo mejor su servidor, yo creo que no va a trabajar hoy porque el clima está así, todo nublado y luego está lloviendo. Y así la gente no sale. Entonces, pues, ni modo, ¿verdad? Trabajamos en la vía pública, pues ¿cómo vamos a salir a trabajar si está lloviendo? Dios nos guarde, Dios nos bendiga. Y siempre Dios provee, hermanos. Dios provee el alimento. Hermana María Domínguez, hermana Chelito. Buenos días, Dios le bendiga. Un fuerte abrazo, hermana, de parte de mi mamá, hermana Lupe. Hermana Chelito, que Dios les bendiga grandemente. Mi mamá se acuerda mucho de ustedes. Dios les bendiga grandemente. Dios obre, hermanos. Dios obre en nuestras vidas. Dios nos proteja, Dios nos libre de todo peligro, de todo mal, ¿verdad? Y que siempre nuestro Dios esté cuidándonos y librándonos, dándonos la bendición de la vida, la salud, de las fuerzas, y para seguir adelante primero predicando su palabra, ¿verdad? Y también para poder ir a trabajar cuando se pueda, ¿verdad? Vamos a orar, hermanos, vamos a orar para ponernos en las manos del Señor. Y así iniciamos también la clase que vamos a continuar desde el lunes pasado, ¿verdad? Vamos a orar, hermanos. Acompáñenme, por favor. Oremos. Sagrado Señor y Padre Celestial, Creador del cielo y de la tierra. Elevamos, Padre eterno, esta plegaria a su presencia para agradecerle nuevamente un día más de vida que usted nos sigue prestando. Un día más de vida, Padre, que usted está con nosotros. Gracias, Señor, por sus cuidados,
por su protección que usted nos brinda. Gracias. Porque sabemos, Padre eterno, que usted está presente en la vida de cada uno de nosotros. Guárdenos, Señor, y socórranos. Bendíganos en esta mañana, Padre eterno, que estamos dispuestos ya y listos para estudiar, para meditar en su palabra. Seguimos pidiéndole, bendito Dios, que usted guarde y bendiga a todos y cada uno de nuestros hermanos, amigos, familiares, Padre, que están entre nosotros. Gracias porque hay disposición, Padre eterno, para poder meditar, para poder oír su palabra, Señor, para estudiar su palabra. Le pedimos que nos siga dando esa sabiduría que proviene de usted, Padre, para tener la mente y el entendimiento también, para poder comprender su palabra y expresarla de la mejor manera. Ayúdenos, bendito Dios, en nuestra garganta para poder predicar, que no podamos sentir malestares y que así, Padre, pueda ser predicada su palabra en esta mañana. Muchas gracias, Señor, le damos por sus bendiciones que aún sin merecer, usted sigue dándolas, Padre. Guárdenos en el hueco de su mano poderosa y bendíganos en esta mañana, Señor, siendo y siguiendo, Padre, ser ese instrumento suyo para que por medio de mis labios salga su palabra, palabras de bendición, pero sobre todo de edificación. Le damos las gracias, Señor, por este amanecer y este nuevo día, por la lluvia que usted manda, Señor, que sea de bendición. Muchas gracias le damos en el nombre glorioso de nuestro Señor y Salvador Jesucristo, su Hijo amado. Amén. Amén. Dios les bendiga. Bienvenidos. Dios les guarde a todos y cada uno de ustedes. Gracias, hermana Lupe. Dios le bendiga. La semana pasada, hermanos, estuvimos hablando de cómo arreglar los problemas, ¿verdad? ¿Por qué? Porque en esa iglesia problemática, en esa iglesia, hermanos, que estaba allá en Corinto, estaba rodeada, hermanos, de situaciones, de cosas, hermanos. Y tristemente, pues había necesidad, hermanos, de solucionarlos. Había la necesidad de hablar con los hermanos para que arreglaran estas diferencias, estos problemitas, ¿verdad? Porque es necesario arreglarlos. Gracias, hermana Chelito. Entonces, qué hermoso es saber, hermanos, que dentro de todo, aún en medio de los problemas, ahí está nuestro Dios siempre dándonos la solución. Hermana María Vega, buenos días, Dios le bendiga, bienvenida. Siempre, hermanos, siempre tendrá nuestro Dios la solución para los problemas. Usted puede estar a lo mejor con problemas, con dificultades, claro, pero nuestro Dios siempre tendrá la solución, ¿verdad? Dios siempre nos ha de estar ayudando a salir adelante. Y claro, hermanos, yo les decía, ¿verdad? En base a lo que a su servidor le pasó, y no a mí, ¿verdad? Yo lo viví o lo vi con respecto a dos familias aquí en la congregación en donde yo crecí. Hubo situaciones, conflictos entre, como siempre pasa, adolescentes, y a veces por no querer solucionar, hermanos, esas situaciones, los problemillas que se toman insignificantes y que se piensan que son de niños, problemillas de niños, de adolescentes, o sea, se va a olvidar. Y a veces no, hermanos, no se olvida. Crecieron las familias y lamentablemente una familia se perdió. Los papás allí iban, los hermanos, pero los hijos jamás regresaron a la iglesia. Qué triste, ¿verdad? Entonces, creo, hermanos, que cuando ya Dios, a través de la iglesia que estaba en Corinto, nos estaba enseñando cómo resolver los problemas, entonces era necesario, era importante, ¿para qué, hermanos? Para que pudiéramos nosotros ver la situación que pasó o que vivió la iglesia de Corinto. Una iglesia llena de problemas, de conflictos, de situaciones difíciles, pero que siempre, hermanos, Dios tenía la respuesta. Dios tenía la pauta para que nosotros pudiéramos
resolver los problemas o los conflictos que hay dentro de la iglesia. Por eso, hermanos, allá en la primera carta a los Corintios, capítulo 6, nuestro Señor Jesucristo hace unas preguntas sarcásticas. Se pueden interpretar como unas preguntas sarcásticas hacia la iglesia de Corinto, en donde obviamente el apóstol Pablo, como que está animando a los hermanos de Corinto a que entendieran, hermanos, que más allá de exponer sus problemas, conflictos con la gente incrédula, con la gente que no tiene temor a Dios, que ellos entendieran, hermanos, que era necesario aprender a resolver los problemas entre la hermandad. Antes de ir a lo mejor a quejarte con una persona inconversa, con un juez, con un licenciado, para que te ayude a resolver los problemas que tienes con tu hermano, ¿verdad? Por eso dice, ¿osa alguno de vosotros, cuando tiene algo contra otro, ir a juicio delante de los injustos y no delante de los santos? O sea, oigan, ¿por qué van a tener que llevar los problemas de ustedes allá a la gente del mundo? Les dice el apóstol Pablo, ¿verdad? Con los incrédulos. ¿Por qué tienen que ir con los incrédulos? Vayan entre ustedes, con los santos, ¿verdad? Y luego dice, ¿o no sabéis que los santos han de juzgar al mundo? Y si el mundo ha de ser juzgado por vosotros, ¿sois indignos de juzgar cosas muy pequeñas? O sea, fíjate, preguntas sarcásticas del apóstol Pablo. Oigan, ustedes, con el conocimiento de la palabra de Dios, ustedes van a juzgar al mundo. Y no juzgar o condenar y menos mandar al infierno. Pero en base al conocimiento de la palabra de Dios, te da esa sabiduría para que tú puedas saber guiarte, poder resolver problemas o no. Y por eso dice, oigan, ustedes van a juzgar al mundo, o sea, van a poder ustedes ayudar a distinguir una u otra cosa, a resolver situaciones o momentos difíciles. ¿Cómo no van a ser capaces de resolver o de juzgar cosas pequeñas? Dice 1 Corintios capítulo 6, versículo 3. ¿O no sabéis que hemos de juzgar a los ángeles cuanto más las cosas de esta vida? Si pues tenéis juicios sobre cosas de esta vida, ponéis para juzgar a los que son de menor estima en la iglesia. Y les dice el apóstol Pablo, para avergonzaros lo digo, pues que no hay entre vosotros sabio, ni aún uno que pueda juzgar entre sus hermanos, sino que el hermano con el hermano pleitea en juicio, y esto ante los incrédulos. Entonces, qué triste es, hermanos, que el apóstol Pablo, haciéndoles estas preguntas sarcásticas, como diciendo, ¿en dónde está su madurez? ¿En dónde está su madurez que ya deberían de tener por tanto año en el cristianismo? ¿Por qué tienen que ir, como ustedes que hermanos que son cristianos, tienen que estar yendo con un incrédulo para resolver sus problemas? Entonces, hermanos, por eso nuestro Señor Jesucristo, como les decía hoy hace 8 días, nos dio la pauta de el camino de 3 pasos para resolver los problemas. Hablamos del primero. Era una confrontación personal entre los dos hermanos, ¿verdad? Una confrontación personal entre los dos hermanos. Fue lo que dijo nuestro Señor Jesucristo allá en Mateo capítulo 18, versículo 15 al 22. Por tanto, si tu hermano peca contra ti, ve y repréndele estando tú y él solos. Si te oyere, has ganado a tu hermano. O sea,
La primera manera, hermanos, el primer paso, la guía bíblica enseñada por nuestro Señor Jesucristo para resolver los problemas es que usted vaya directamente con el hermano. Solos, vaya y arregle sus problemas. Tristemente, hermanos, ahora, por estos medios que son las redes sociales, tristemente se hace todo lo contrario. Perdón. Hermana Ana Daisy Aguilar Rivera, buen día. Dios le bendiga, hermano, bienvenida. Tristemente, a veces en lugar de arreglar los problemas, se exponen, hermanos, aquí mismo, en el Facebook. No sé si los que los han expuesto, hermanos, son porque a lo mejor ya no encuentran solución y quieren exponerlo. A veces sí le da vergüenza al hermano, ¿verdad? Pero, hermanos, ¿por qué exponer sus problemas? ¿Por qué a lo mejor exponer su cristianismo? Primero arregle, lo dijo nuestro Señor Jesucristo. Tenga una confrontación personal y no confrontación, no lo vaya a tomar como se escucha. Voy a ir a enfrentarlo, a confrontarlo. A ver de qué cuero salen más correas, ¿verdad? A ver si es muy valiente. No se trata de ir a hacer más grande el problema. Les decía que hay un dicho que se menciona, o que decimos, ¿verdad? Los problemas, ni ganados, ni perdidos, son buenos. O una pelea, ni ganada, ni perdida, es buena. Buenos días, hermano José González. Dios le bendiga, hermano. Bienvenido. ¿Qué tal de frío allá por las Cruces, Nuevo México? No, en el Chaparral. ¿Qué tal de frío allá en el Chaparral, Nuevo México? Esto es, hermanos, lo que realmente deberíamos de hacer. Ir, dijo nuestro Señor Jesucristo, ir con tu hermano que te hizo algo a ti, ve y repréndele estando tú y él solos. Si te oyere, has ganado a un hermano. Es algo triste, pero pasa. Es algo triste, pero pasa. Hermana Maribel Morejón Flores, buenos días, Dios le bendiga, bienvenida. Hermana Jenny Resendiz, buen día, Dios les bendiga, bienvenidas. Qué triste es, hermanos, que a veces no tengamos esa capacidad o la madurez, ¿verdad? Más bien, es lo que dijo el apóstol Pablo a los hermanos de Corinto. No hay hermanos varones capacitados en la congregación. No hay hermanos que estén maduros como para que usted, ¿sabes qué? Pues yo ya lo intenté. Hermana Lina Valdés, buenos días. ¿Cómo está, hermanita Lina? Allá por Saltillo. Mucho frío, ya cayó nieve. No, pues a todo dar, hermano José González. Para un cafecito, un chocolatito y su pan de azúcar. Ñeñe. Entonces nuestro Señor Jesucristo dice, ok, ya vistes o pusiste los medios habidos y por haber. Quisiste arreglar. No pudiste entre tú y el hermano. No pudiste. Bueno, ¿sabes qué? Segundo paso. Mas si no te oyere, toma aún contigo a uno o dos, para que en boca de 2 o 3 testigos conste toda palabra. Esto era una costumbre judía, hermanos. Costumbres judías que eran puestas para poder ayudar en la vida de las personas. Y más si se trataba de problemas, de situaciones. ¿Qué se tenía que hacer? Dice nuestro Señor Jesucristo. Bueno, pues ya no te hizo caso. Bueno, pues entonces ve, pero con testigos ahora. Ve con testigos. Llévate 2 o 3 testigos. Para que en boca de 2 o 3 testigos conste
toda palabra, todo lo que vas a decir. Lamentablemente a veces, cuando no hay una madurez, hermanos, en lugar de querer solucionar el problema con esos 2 o 3 hermanos que llevas, lo único que lo haces más grande. Y déjame decirte por qué se hacen los problemas más grandes. Le dices a un hermano, oye hermano, acompáñame porque fíjate que tuve un problemilla, un roce ahí con un hermano de la congregación. Quiero que me apoyes. Vas, hermano, ándale, échame la mano. Pues ándale, pues, ahí voy. Pero a ese hermano o a esa hermana a la que invitas, es un hermano o una hermana que es como tu amigo, tu cómplice, tu confidente, con el que te llevas bien de todos los hermanos o de la mayoría de los hermanos. Entonces, a veces lamentablemente le pides a un hermano casi, hermano José González. Ya me imagino que le han de salir así la nieve, palabras y luego hasta se quedan congeladas, ¿verdad? y a veces te llevas a ese tipo de hermanos que están contigo, que te apoyan, porque a lo mejor convives con ellos, porque los invitas a la carnita asada, ¿verdad? Porque te invitan a su casa. Y no llevas a hermanos neutrales. No, llevas a hermanos, ¿cómo se dice? Hermanos que están contigo, hermanos que te van a apoyar, ¿verdad? Entonces, esos 2 o 3 testigos que llevas, como están contigo, te apoyan porque tú les contaste a lo mejor el problema, el caso, a tu conveniencia, y como son tus amigos, esos hermanos de la iglesia, entonces esos 2 o 3 testigos que llevaste, pues luego te van a dar la razón, ¿verdad? No, hermanos, usted procure llevar mejor a hermanos que son neutrales. Hermana Lorena Lara Candanosa, buenos días. Dios le bendiga, hermana, bienvenida. ¿Qué tal de frío allá en Linares, Nuevo León, hermana? O sea, no lleve a hermanos que estén con usted. No lleve a esos hermanos que son sus amigos de la iglesia. Lleve a hermanos que son neutrales, que ni son amigos suyos, ¿verdad? O que no son tan allegados, ni suyos, ni menos del otro hermano. Porque va a ser algo lógico. Usted va a llevar a un hermano para arreglar un problema con el otro hermano, pero resulta que ese hermano pues también es a lo mejor conocido del otro hermano. Claro que se tienen que conocer, son de la congregación, pero está más con el otro hermano que con usted. Y a lo mejor uno piensa, ¿verdad? Lo voy a llevar, le voy a decir, porque es su amigo y él lo debe de conocer cómo es el hermano. Pero resulta y resalta que el hermano estaba más con aquel hermano que contigo. Entonces ya se hizo al lado del hermano y tú ya saliste perjudicado. Tú eres el que vas a salir mal de esta situación. Entonces, el consejo siempre va a ser, hermanos, el consejo siempre va a ser que usted vaya a solucionar los problemas con aquellos hermanos con los cuales usted tiene un problema, pero vaya con hermanos intermediarios que, hermanos, no están ni con usted ni con el otro hermano. Hermano Celso Salinas, un gusto tenerlo aquí entre nosotros, hermano. Dios le bendiga, bienvenido. Margarito Lucio, hermano, Dios te bendiga. Con el favor de Dios, allá nos vemos en Matehuala el próximo mes, y Dios nos presta vida y salud. Va a ir por ahí, yo creo, como para estas fechas, no sé. Un saludo hasta San Quintín, Baja California, hermano Celso. ¿Cómo andan de frío por allá? El consejo siempre va a ser, hermanos, que si usted quiere arreglar un problema, vaya, lleve 2 o 3 testigos, pero lleve hermanos que no sean como sus amigotes, con los que usted conviva, con los que usted se lleve allí en la congregación, porque esos hermanos le van a dar la respuesta o le van a dar
la solución a usted. Vaya y usted cuéntele el problema a un hermano maduro. Esa es otra. Es lo que el apóstol Pablo les dice a los hermanos de Corinto. ¿Acaso no hay un hermano maduro? Vaya con un hermano maduro. Más si en su congregación hay ancianos. Si en su congregación hay ancianos, pues con mayor razón, vaya con ellos. Órale, órale, ¿qué pacho, qué pacho? Hermano José González, ¿cómo está eso que testigos de Jehová? Hermanos, siempre busquen hermanos maduros. Y si en su congregación hay hermanos maduros, mucho mejor, porque le van a ayudar a resolver su problema. Le van a ayudar a resolver su problema. Lleva hermanos inmaduros. Lo único que va a hacer es que va a ser más grande el problema. Va a ser más grande el problema. Y a veces hasta ni solucionarlo lo van a poder. Lo único que van a hacer es que van a revolver más. O van a hacer más grande el problema. No lleve hermanos inmaduros. Si hay ancianos, le decía ahorita, hable con los ancianos. Cuéntele a los ancianos. Llévelos como testigos. ¿Sí? Ah, muy bien. ¿Quién está por allí predicando, hermano Victorino? O sea, hermanos, no se trata, hermanos, de querer solucionar un problema a mi manera. No se trata de querer solucionar un problema a mi conveniencia. Arreglando a lo mejor las cosas como a mí me gustan y como a mí me agradan y como yo sé que van a salir a mi favor. Sin necesidad de estar buscando que las cosas se salgan a mi favor. Si usted hace las cosas bien, con eso basta. Si salen o no salen a su favor, es algo lógico, ¿verdad? Por eso, el segundo caso para poder arreglar un problema es, hermanos, que usted lleve 2 o 3 testigos. Testigos que no estén a su favor porque sean sus amigos, sean conocidos, como igual, ¿verdad? No vaya a decirle al hermano otro, ¿sabes qué? Dile a alguien de tu confianza, porque claro, ¿verdad? Él va a invitar a alguien que le crea a él y no a usted, y el problema no se va a solucionar. O sea, a mí me pasó en alguna ocasión, ¿verdad? Hubo intermediarios, los intermediarios estaban a favor de la otra persona y le creyeron a la otra persona. En algún momento me anduvieron difamando, ¿verdad? Hermana Elvia García, Dios le bendiga, bienvenida. Quisieron, o igual mancharon mi reputación como predicador. Pero hermanos, miren, el tiempo y Dios dieron la razón. El tiempo y Dios dieron la razón. Por eso, hermanos, a veces cuando queremos solucionar un problema, debemos de ser muy inteligentes y pedirle a Dios sabiduría. ¿Para qué, hermanos? Para saber a quién le vamos a pedir que nos ayude siendo testigos. Muy bien, hermano. Ahí nos saluda el hermano José Ibarra. Ahí pásenos la dirección para ver qué día vamos a visitarlos entre semana, hermano. Victorino. Siempre será bueno, hermano, que usted invite a alguien que le ayude a resolver sus problemas. Y qué mejor si es un hermano maduro. Hermano José Amaya, buenos días. Dios le bendiga, bienvenido.
Así es, hermano Celso Salinas. Son los tiempos y las épocas del Señor. Y lo que dice la palabra de Dios, ¿verdad? Se cumple. Dice la oración modelo, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Y son los tiempos del Señor. Pues bueno, ¿verdad? Él los manda. ¿Para qué renegar? Un fuerte abrazo, hermanito José Amaya. Bendiciones, hermano. Entonces, hermanos, este segundo paso para resolver los problemas implica llevar 2 o 3 testigos. Buscando siempre hermanos maduros. Y yo le decía ahorita, si en su congregación hay ancianos, que es difícil, bueno, pues lleve a los ancianos. Expóngale el caso delante de los ancianos. Si no, bueno, lleve hermanos maduros. Hermanos maduros que tengan años en el cristianismo y que su vida, su ejemplo, su reputación sean íntegros para que le puedan ayudar dándole un buen consejo y sobre todo, hermanos, basado a la palabra de Dios, le ayuden a resolver su problema. Muchas de las veces no queremos, fíjese bien, muchas de las veces no queremos perder, hermanos, en el problema. Entonces, por eso dices, ok, voy a llevar mis testigos. Pero esos testigos que llevas son personas conocidas tuyas. Hermana Rocío Maqueda, buenos días, Dios le bendiga, bienvenida. Un fuerte abrazo de parte de mi mamá. ¿Y qué pasa? Llegas testigos, ¿verdad? Testigos que van a estar contigo y que ya van predestinados en contra de aquella persona. ¿Y qué pasa? Pues a veces aquella persona o aquel hermano con el que tuviste ese conflicto, pues ya la lleva de perder. Antes de que lleguen a ayudarte a resolver el problema. Porque te la van a dar del favor a ti. Te la van a dar a ganar a ti. Debes de llevar a hermanos maduros, neutrales, que no estén contigo, pero que tampoco estén con él. Para que te ayuden a resolver ese problema. Qué triste, hermanos, que a veces se tenga que andar exponiendo. Y más por hermanos que creías tú maduros y que esos son los que exponen tu caso. A mí me pasó, tristemente. Hace 2 años. 3 años ya. Van a ser 3 años. Quise solucionar un problema invitando a hermanos maduros, intermediarios. Y lamentablemente uno de ellos, en lugar de solucionar y no irse hacia mí, sino simplemente a la razón, se fue hacia la contraparte. Y después hasta me andaba difamando. Hermana María Canales, buenos días. Dios le bendiga, bienvenida, hermana. Y tristemente, hermanos, hace 3 años anduve ahí en boca de mucha gente aquí en Torreón. Pero, acuérdese, Dios y el tiempo dan la razón. Dios y el tiempo dan la razón. Y mire, las cosas caen por su propio peso. Por eso es importante, hermanos, seguir los pasos que Dios nos enseña. Ir usted y él, solos, para solucionar el problema. Si se soluciona, qué bueno, has ganado un hermano, un amigo. Si no se solucionó, entonces busca 2 o 3 testigos para que vayan. 2 o 3 testigos que vayan y sean presentes y vean que tú quieres solucionar el problema. Y poniéndose siempre en las manos de Dios. Por eso, hermanos, qué importante es que nosotros pongamos atención siempre al consejo divino, a lo que Dios nos enseña. Y como Dios quiere que estemos resolviendo, hermanos, esos conflictos. A veces queremos resolver los conflictos a nuestra manera, ¿verdad? A nuestra manera. Y cuando queremos resolver los conflictos a nuestra manera, ahí es cuando fallamos. ¿Por qué fallamos, hermanos?
porque no estamos haciendo lo correcto delante de Dios. Y por eso no hay como realmente estemos haciendo las cosas como a Dios le agradan. Hermana Aura Leiva, buenos días, Dios le bendiga, bienvenida. Entonces, hermanos, la invitación va a ser siempre esa. Busque hermanos maduros. Hermanos que sean testigos de que usted quiere resolver el conflicto, el problema. Hermanos neutrales. No que sean amigos suyos. No que sean a lo mejor amigos de la otra parte. Perdón. Porque siempre, hermanos, o usted la va a llevar de perder o la otra parte la va a llevar de perder. Por eso, sigamos el consejo de Dios. Esta exhortación que le hizo el apóstol Pablo a los hermanos de Corinto. Busque hermanos maduros. Que Dios les bendiga, hermanos, que Dios les guarde. Si Dios nos presta vida y salud, nos vemos mañana martes. Mañana martes nos vemos aquí nuevamente en mi Facebook personal, Omar Chaires, para estar en el programa Al Despuntar el Alba. Mañana martes, programa Al Despuntar el Alba. Mañana martes, en punto de las 7 de la mañana. Oren por su servidor, como les decía, desde el sábado ya andábamos algo malitos de la garganta. Gracias a Dios ayer pudimos predicar allá en Parras y ya pudimos estar bien, regresamos. Ya para anoche ya andaba un poquito más malo de la garganta y dije, a ver cómo amanecemos, porque si no, pues a lo mejor no predicamos, pero gracias a Dios sí, hermanos, no hubo pretexto para no predicar en esta mañana. Oren por su servidor, ¿verdad? Porque está lloviendo acá en Torreón, amaneció nublado y pues bueno, pues tenemos que a ver cómo le hacemos, ¿verdad? Que Dios nos guarde, Dios nos bendiga, porque pues hay que salir adelante, hermanos, ¿verdad? Que Dios sea con ustedes, Dios les guarde, Dios les bendiga. Oremos los unos por los otros, hermanos, para salir adelante de nuestros problemas, de nuestras enfermedades, y que podamos seguir adelante, sobre todo, predicando la palabra de nuestro Dios. Vamos a orar, hermanos, y así vamos a finalizar también el programa de esta mañana. Hermana Rafaela Ramírez, buenos días. Dios le bendiga. Gracias, hermana Nadaisy Aguilar, gracias. Así sea, que Dios la oiga, ¿verdad? Y que nos conceda la salud para poder estar prestos y predicar a lo largo de esta semana. Vamos a orar. Buen Dios, Padre Celestial, Creador del cielo y de la tierra, le pedimos, Padre, de su bendición, pedimos de su misericordia, que usted nos guarde y nos bendiga, Padre. Ayúdenos para siempre tomar esos consejos que usted tiene para nosotros a través de este sagrado libro llamado la Biblia. Ayúdenos, Padre, a entender que no hay como resolver nuestros problemas con este hermoso consejo que nos dejó su Hijo, nuestro Señor Jesucristo, haciendo las cosas bíblicamente y como a usted le agrada, para que así, Padre eterno, podamos seguir adelante en este mundo de tinieblas. Le pedimos de su bendición, de sus cuidados. Usted nos ayude en nuestra salud física, Padre, en mi garganta, para poder estar bien, predicando su palabra en los postreros días. Guárdenos, Señor, en el resto de este día. Usted bendíganos, Padre, en este frío, en este clima lluvioso que usted manda. Pedimos que usted mande sus bendiciones, Padre eterno. Ayúdenos porque necesitamos, Padre, salir adelante con el sustento y con el abrigo. Su misericordia nos alcance y usted nos ayude, Padre eterno. Gracias le damos. Pedimos que usted bendiga grandemente a todos nuestros hermanos y amigos, familiares que estuvieron en esta mañana conectados. Bendígales grandemente. Su amor sea con nosotros y usted cuídenos en este día, como también a toda la gente, Padre, que está en vulnerabilidad por las inclemencias del tiempo. Le pedimos de su bendición, siempre rogándole todo, Padre, no porque seamos buenos ni merecedores de todo ello. Se lo pedimos, se lo rogamos, en el nombre y por los méritos de nuestro Señor y Salvador Jesucristo, su Hijo amado. Amén. Amén. Que Dios me los bendiga, hermanos. Dios me los guarde. Dios sea con todos los enfermitos
¿verdad? Dios les guarde, Dios les bendiga, Dios nos bendiga grandemente. Y Dios sea quien nos ayude para salir adelante día tras día. Ah, muy bien. Gracias, hermana Rocío Maqueda. Muy bien. Ahorita vamos a ver qué podemos tener de toda esta receta. Dios les bendiga. Muy bien, gracias, gracias. Hoy me tocó como usted, hermana Nelly Ramírez, como la semana pasada que estaba lloviendo allá en Colombia. Ahora también a mí me tocó lluvias, ¿verdad? Pero bueno, Dios nos bendiga, Dios nunca nos abandona. Dios siempre tiene los medios para salir adelante. Que Dios les bendiga, hermanos. Un fuerte abrazo para todos y cada uno de ustedes. Un apretón de manos y que el Señor les bendiga. Ahí seguimos en contacto, hermano Eloy, para ver si nos vemos primeramente Dios, allá en San Nicolás de los Garza, en la congregación del Mezquital, primeramente Dios. Dios les bendiga. ¡Ánimo!